Ben, tout le monde se retrouve sur une autre vidéo. Aujourd'hui, on va ouvrir deux boîtes. Ben, attends un peu. On commence par la petite ou la grosse, celle-ci? La grosse. Attends un peu. Les chances d'avoir des brawlers sont 1 point. Puis ici. Ah, c'est les mêmes chances. On pogne laquelle? Celle-là? Go! Allez! 6. Ça va être que c'est un chiffre de chance. Ok. Moi, je suis en train de dire. Oh! Quoi? Le chiffre 1 qui clignote. Sam, tu vas avoir un nouveau. Regarde. Sam. Alexis, t'es-tu prêt? 3 go. Oh, let's go! Puis, Moi, je let's peux go. pas. Je peux pas. Oh, let's go, on vient d'avoir Penny. Moi, je peux pas. Ok, on pogne aussi cette boîte-là, let's go. Trois objets. Non, il me semble que c'est pas de là, quoi. C'est pas de là. Let's go. On vient d'avoir Penny. Let's go. On achète un.